Информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты сӕрдар Хъотайты Марияйы радон брифингы уазӕг уыд Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Мамытаты Вахтанг. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, районы хъӕуты цӕрджытӕн сӕйраджыдӕр цы ныхдуртӕ ис, уыдон сты нуазыны дон ӕмӕ фӕндаджы проблемӕтӕ, ӕмӕ цадӕггай сӕ уавӕртӕ сӕ куыд амонынц, афтӕмӕй сӕ сыххӕст кӕныныл куыст цӕуы. Хъӕуӕн йӕ первоочередь дондзыуат мӕ фӕндаг. Мӕ кусӕм уыдӕттыл. В основном иууылдӕр тыхстысты, фӕлӕ дзы Сони главный, Сони тыхстӕрыстацтӕккӕ Хетагурова, Хелчома Арцил. Кусгӕ кӕнӕм, скважинатӕ къахӕм, куслеты скъахтам, содӕттӕй цы рауагътам иронмӕ кусритмӕ. Мӕ тынг цъус слабоца, мӕ скважина сарӕзтам, мелиорацианы ныххос кӕнӕм сельхоз. Ну, нанимаем их на технику. Мӕ дзы сарӕзтам скважина, резервуар дзы сӕвӕрдтам на 20 тонн. Галуантуӕлӕ иуаст хӕдзардзинад, сте зӕронд адӕм тынг тӕригъӕд. Уым дӕр скважина сарӕзтам, мӕнӕн дзы тынг загътон зынди уым дӕр. Уымӕй дарддӕр ма куыст цӕуы Гудзабары хъӕуы канализацийы хӕтӕлтӕ саразыныл, ӕмӕ уый фӕстӕ та ацы куыстытӕ дарддӕр кӕндзысты Къостайы хъӕуы. Афтӕ ма Цхинвалы районы хъӕутӕм арӕзт цӕуынц фӕндӕгтӕ дӕр. Херчуайцин сӕ бодзӕбӕх кодтам, Ногхъӕуи бодзӕбӕх кодтам, сарӕзтам. Сатихъари аразӕм, Наниари аразӕм, иннӕ астӕккӕнӕ техникӕйыл дӕр кусӕн цуцӕгӕй фас. Уӕлӕдзы мидӕгӕй фондз хӕдзари Сатихъармӕ цӕм хид дӕр нӕй, донкрай вӕрӕдты цӕрӕн дӕр нӕй. Мӕ сарӕзтам Наниари уӕлтӕр тынг дзӕбӕх фӕндаг нӕ у. Мамытаты Вахтанг ма куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ араздзысты ӕппӕт дӕр, цӕмӕй хъӕуты цӕрджытӕн саразой хорз уавӕртӕ ӕмӕ адӕм фӕстӕмӕ здӕхын райдайой. Цоциты Фатимӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд абон.